Senin, 4 Desember 2026. Judul seumangat milad nyang ke-71 untuk talanjut peujuangan indatu sampoe teubidang nanggroe Aceh Merdeka. ASNLF AM ka tamulai. Nyang phon, ulée upacara geutamong dalam lapangan upacara. Nyang keudua, barisan geupeusiap lé ulée upacara. Latihan! Siap! Gerak! Bandarong dui! Gerak! Siap! Gerak! Nyang keulhèe, ketua upacara geutamong lam lapangan upacara. Nyang keupeuet, peunghormatan keu ketua upacara nyang geupimpin lé ulée upacara. Hormat pada ulée upacara. Hormat, gerak! Piôh, gerak! Nyang keulimong, laporan ulée upacara bahwa acara ka siap tamulai. Lanjut cek, upacara uroe Senin 4 Desember siap tamulai. Lanjutkan. Keenam, peuék bendera bintang buleuen meututoe deungon azan. Bendera, siap. Uteue bendera pusaka. Hormat! Gerak! الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Yo! Gerak! Nyang keutujôh, meudoá dalam até nyang geupimpin lé ulée upacara. Nyang keulapan, lafaz Sumpah Aceh Merdeka lé peutuha upacara nyang geuikot lé mandum peuikot upacara. بسم الله الرحمن الرحيم. Baiat Perjuangan Negara Aceh Merdeka. أشهد أن لا إله إلا الله. وأشهد أن محمدا رسول الله. والله، بالله، تالله، deungon nan Allah nyang geumaséh ngon sayang, Ulôn tuan meusumpah. Deungon nan Allah. Sira ulôn tuan mat Quran nyang mulia nibak jaroe, bahwa akan ulôn tuan bri nyawöng ulôn, darah ulôn, dan hareuta ulôn keu ngon tuboh keumeurdekaan tanoh pusaka ulôn, Neugara Islam Aceh. Ulôn tuan meusumpah. Ulôn tuan meumusoh deungon musoh neugara nyoe. Ulôn tuan meurakan deungon rakan neugara nyoe. Ulôn tuan taat keu huköm Neugara Islam Aceh nyoe. Ulôn tuan meuseutia keu mandum peujuang bansa Aceh nyoe. Ulôn tuan taat keu Allah, keu Rasulullah, serta keu ulil amri di antara kamoe di ateueh nyang hak. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Surat peunyata Aceh Meurdehka keu bansa-bansa donya. Kamoe, bansa Aceh Sumatra, ateueh neuduek hak bak peuteuntée naseb droe lagée bansa-bansa nyang laén, dan ateueh neuduek hak kamoe bak peulindong tanoh pusaka indatu, deungon nyoe kamoe peunyata droe kamoe meurdehka dan lheueh nibak mandum ikatan keukuasaan politik nibak peumeurintah aséng di Jakarta, Jawa. Nanggroe pusaka indatu kamoe nyoe na saboh nanggroe nyang sabe meurdehka dan meudaulat mulai donya nyoe teudong. Keurajeuen Beulanda na kheueh keukuasaan aséng nyang phon that jak cuba jajah kamoe watée jipeunyata prang ateueh neugara Aceh nyang meurdehka dan meudaulat nyoe bak uroe 26 Maret thon 1873. Dan bak uroe nyan laju jipeuék prang ateueh kamoe deungon jibantu lé sipa-i Jawa. Peue keuneulheueh nibak seurangan Beulanda nyoe ka meutuléh bak ôn phon dalam surat-surat haba ban saboh donya. Dalam surat haba Inggréh, The London Times, uroe 22 April thon 1873 meutuléh, saboh keujadian nyang meunarek that até dalam seujarah peunjajahan modern ka tadeungoe teujadi di Pulo Hindia Timu. Saboh armada nyang raya lagée na nyang teudong nibak bansa Eropa ka geupeutalo prang uléh saboh teuntra neugara asai disinan, neugara Aceh. Uléh bansa Aceh ka geuteumeung saboh keumeunangan nyang peunutoh that. Musoh Aceh kon ka talo mantong, teutapi ka payah plueng mandum. Dalam surat haba Amerika The New York Times, bak uroe 6 Mei thon 1873 meutuléh, saboh prang nyang ka meulabu darah ka teujadi di Aceh. Saboh keurajeuen nyang mat kuasa ateueh Pulo Sumatra rot barôh, uléh Beulanda ka jipeuék prang ateueh ureuëng Aceh dan jinoe ka geutanyoe teurimong haba peuhase jih. Seurangan Beulanda nyang ka geubalah lé ureuëng Aceh deungon geusie jih ramé lagée na. Panglima Beulanda ka geupoh maté dan teuntra jih ka jiplueng bandum-bandum pula pingkui. Meunurot keunyataan, teuntra Beulanda keubiet-keubiet hanco meudeudak. Keujadian nyang luwa biasa nyoe ka meunarek peurhatian donya nyang raya lagée na. Trok án uléh Presiden Ulysses S. Grant dari Amerika Syarikat geupeuteubiet saboh surat peunyata dong teungoh nyang adé, atau dalam bahasa Inggréh geukheun Proclamation of Impartial Neutrality. Dalam prang antara Beulanda deungon Aceh nyoe, bak uroe 25 Desember thon 1873, uroe lahé Nabi Isa, uléh Beulanda ka jipeuék prang nyang keudua ateueh Aceh nyoe. Dan deungon nyan, mulai treuk peue nyang uléh majalah Amerika Harper's Magazine ka geuboh nan Prang 100 Thon masa nyoe. Saboh prang. Saboh prang peunjajahan nyang ka paleng treb dalam seujarah manusia Nyang dalam prang nyang siteungoh nibak bansa Aceh ka geubri nyawöng geuh nibak peutheun neugara kamoe nyang meurdehka dan meudaulat. Prang nyan geusambong trok 'an watée bicah Prang Donya nyang keudua. Lapan droe nibak inantu nyang takén surat peunyata nyoe reubah maté syahid dalam seuh prang nyang panyang that-that nyan bak peutheun keumeurdekaan bansa dan neugara. Bandum sibagoe wali neugara dan panglima chik angkatan prang neugara Aceh nyang meurdehka dan meudaulat. Bansa Jawa nyan na kheueh saboh bansa aséng keu bumoe bansa Aceh nyoe. Kamoe, bansa Aceh hana hubungan seujarah, hana hubungan politik, hana hubungan budaya, hana hubungan ekonomi, dan hana hubungan bumoe deungon awaknyan. Teutapi, watée lheueh habéh Prang Donya Keudua dan Hindia Beulanda jipeugah ka jibubar, saboh keurajeuen hana bubar meunyoe hana wilayah jih mantong jipeulara lagée sot. Nanggroe Aceh hana jipulang keu kamoe Aceh, tapi ka jibri uléh Beulanda keu Jawa, lamiet jih deungon jimeukomplot deungon peunjajah-peunjajah barat laén di Asia Tenggara nyoe. Bansa Jawa nyan na kheueh saboh bansa aséng keu kamoe bansa Aceh. Kamoe, sigoe teuk kamoe ulangi, hana hubungan seujarah, hana hubungan politik, hana hubungan budaya, meunan cit hana hubungan ekonomi dan hana hubungan bumoe deungon awaknyan. Watée hase peunaklukan dan peunjajahan Beulanda teutab jipeulihara mandum, dan lheueh nyan jibri lagée pusaka keu bansa Jawa, lagée meunan kheueh nyang ka jipeulaku, maka akibat jih han jeuet tan akan teudong peunjajahan Jawa bak teumpat jidong peunjajahan Beulanda. Teutapi, peunjajahan nyan boh uléh bansa Beulanda Eropa nyang ka meukulét putéh atawa uléh bansa Asia Jawa nyang meukulét mirah, hana mungken geuteurimong uléh bansa Aceh nyoe. Meunurot huköm internasional dan huköm Syarikat Bangsa-Bangsa, maka wajéb ateueh Beulanda supaya jipulang hak daulat ateueh nanggroe Aceh nyoe keu kamoe bansa Aceh. Beulanda hana hak jih bak jijak bri daulat ateueh nanggroe Aceh keu Jawa atawa keu Indonesia, sabab Indonesia nyan na kheueh na nyang jipeuna-peuna mantong. Kamoe ulangi, sabab Indonesia nyan na kheueh nan nyang jipeuna-peuna mantong. Mangat jeuet jitôb-tôb peunjajahan bansa Jawa. Mulai phon donya nyoe teudong, hantom na saboh bansa di Asia Tenggara nyoe nyang meunan lagée nyan. Meunan cit meunurot iéleumé bansa-bansa atau istilah etnologi, iéleumé basa filologi, iéleumé asal usul budaya cultural anthropology, iéleumé seujarah histori, dan iéleumé-iéleumé masyarakat atau sosiologi, hana saboh bansa Indonesia nyan di Asia Tenggara nyoe. Dan Indonesia nyan hana laén nibak saboh merek baru dalam bahasa gob nyang hana meuhubong sapeue deungon seujarah, bahasa, budaya, peulom deungon keupeuntengan kamoe Aceh Sumatra. Uléh Beulanda merek baru Indonesia nyan jingui sibagoe geunantoe nan Hindia Beulanda nyang gob banci nyan. Uléh kawöm kolonial Jawa pih jiteupeue rayeuk guna dan pura-pura nyan mangat jeuet jitôb-tôb kolonialisme Jawa dan mangat jeuet jiteumeung peungakuan donya u luwa nyang hana teupeue sapeue peukara seujarah pulo-pulo Asia Tenggara nyoe. Meunyoe peunjajahan Beulanda hana beutôi dan salah, maka peunjajahan Jawa nyang trang-trang jipeudong ateueh neuduek peunjajahan Beulanda nyan pih salah cit. Dalam huköm internasional ka geukheun, ex injuria jus non oritur, hana keuadelan meuasai nibak keujahatan. Hana buet beuna jeuet meudong ateueh buet salah. Bah that pih meunan, bansa Jawa nyan mantong cit jicuba-cuba peudong peunjajahan jih di ateueh kamoe Aceh, Sumatra. Padahai, banbandum nanggroe peunjajah Eropa lagée Beulanda, Peurancih, Inggréh, Spanyol dan Portugal ka han ék lé keumah peubuet-buet nyan dalam abad nyoe. Dalam masa 30 thon nyang akhé nyoe, ka meukalon uléh kamoe bansa Aceh. Bah keuriban tanoh pusaka indatu kamoe nyoe ka jirampok, jipeurusak, dan jipeureuloh uléh si peunjajah Jawa. Hareuta pusaka bansa kamoe ka jicue, buet hareukat bansa kamoe ka jipeureulôh, peundidikan aneuëk kamoe ka jipeusisat, ureuëng-ureuëng bakoe kamoe ka jilét nibak nanggroe, bansa kamoe ka jiikat deungon ranté keuzaliman. Jipeugasien dan hana jipaduli. Udeb bansa kamoe ka rab rata-rata 30 thon pakriban nyoe meunyoe tabandeng deungon ukoran donya umu 80 thon, meunan pih maken siuroe maken kureueng. Padahai Aceh Sumatra peutamong péng keu jih leubeh 15 miliar dolar Amerika jeueb-jeueb thon, nyang mandum jiangkot keudeh u Jawa peukara droe jih. Kamoe ulang, padahai Aceh Sumatra peutamong péng keu jih leubeh 15 miliar dolar Amerika jeueb-jeueb thon, nyan mandum jiangkot keudeh u Jawa untuk jipeukaya droe jih. Kamoe, Aceh, hana meujak mita-mita paké deungon bansa Jawa meunyoe awaknyan jiduek di nanggroe droe jih. Meunyoe awaknyan hana jijak jajah kamoe dan jijak meulagak lagée tuan dalam rumoh kamoe. Sigoe teuk kamoe ulang, kamoe, bansa Aceh, hana meujak mita-mita paké deungon bansa Jawa meunyoe awaknyan jiduek di nanggroe droe jih. Meunyoe awaknyan hana jijak jajah kamoe dan jijak meulagak lagée tuan dalam rumoh kamoe, maka mulai uroe nyoe kamoe meukeusut jeuet keu ureuëng po rumoh droe meuh. Sigoe teuk, maka mulai uroe nyoe kamoe meukeusut jeuet keu ureuëng po di rumoh droeneuh. Meunyoe kon meunan, udeb nyoe hana meuguna. Jeuet meupeugét huköm dan atoran droe meuh, kon lagée keupeuntengan Jawa. Jeuet keu ureuëng nyang jamin keumeurdekaan droe meuh nyang kamoe leubeh nibak keumah. Jeuet keu seubab mulia deungon bansa-bansa laén dalam donya nyoe, lagée indatu kamoe cit sabe meunan. Paneuk jih mulia dan meudaulat ateueh tanoh pusaka indatu droe, peujuangan keumeurdekaan kamoe nyoe peunoh deungon keuadelan. Kamoe hana meujak cok nanggroe gob lagée Jawa cok nanggroe kamoe. Nanggroe kamoe ka geubri lé Allah peunoh deungon hareuta nyang lagée na. Nanggroe kamoe ka geubri lé Allah peunoh deungon hareuta nyang le lagée na. Kamoe meukeusut bri bungöng jaroe nyan meumakna keu masyarakat donya dan kamoe preh peungakuan nibak bansa-bansa nyang meuadab. Kamoe bri jaroe meusahabat keu mandum bansa dan keu mandum neugara ateueh rhueng donya nyoe. Ateueh nan bansa Aceh Sumatra nyang meurdehka dan meudaulat, Teungku Hasan Muhammad di Tiro, Keutuha Angkatan Aceh Sumatra Meurdehka, Wali Neugara Aceh, Aceh, Sumatra, 4 Desember 1976. Allahu Akbar. Ya. Allah. Alhamdulillah. Mandum-mandum pujoe keu Po teu Allah Subhanahu wa Ta'ala nyang ka neubri nikmat udeb, langkah dan raseuki keu geutanyoe mandum. Seulaweuet seureuta saleuem geutanyoe peusampoe keu janjongan alam Nabi geutanyoe Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meunan cit keu syuhada, pahlawan bansa Aceh nyang ka syahid bak geuprang kafé peunjajah Beulanda ngon Indonesia. Geutanyoe meudoa sabe beuluwah kubu dan beu Allah bri teumpat nyang dalam syeuruga nyang manyang. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sadaqallahul azim. Hana laén Tuhan seulaén Allah. Droeneuh, ya Allah nyang Mahakuasa. Hana nyang leubeh kuasa daripada Droeneuh Allah. Keu Droeneuh, ya Allah, sigala pujoe. Droeneuh kheueh, ya Allah, nyang Mahakuasa, nyang po alam seumeusta. Mandum-mandum pujoe keu Droeneuh, ya Allah. Keumudian, peunghormatan lôn tuan, Teungku Nyang Mulia Abusyik sibagoe panglima prang Teuntra Aceh Merdeka nyang ka hadir bak teumpat nyang mulia raya nyoe. Keumudian lom keu panglima wilayah nyang ka teuka. Keumudian waki-waki Majelis Komando, serta panglima-panglima daerah, serta sagoe, serta seluruh Komando Angkatan Perang Teuntara Aceh Merdeka. Seulamat neuteuka bak teumpat nyang mulia raya nyoe dan beuseulamat bak neugisa u teumpat, serta saleuem seujahteura keu mandum peujuang dan bansa Aceh ban sigom donya. Seumoga na mandum dalam lindungan Po teuh Allah. Amin ya rabbal alamin. Uroe nyoe mandum peujuang dan teuntara Aceh Merdeka, geutanyoe tapeuingat keulayi uroe nyang that meuseujarah dalam peujuangan bansa Aceh. Buet geutanyoe nyoe nakeuh seunambong daripada peujuangan keumeurdekaan geutanyoe indatu geutanyoe nyang gohlom seuleusoe untuk tapeugisa keulayi daulat bansa dan neugara Aceh lagée masa Sultan Iskandar Muda. Ramé bansa Aceh cit nyang ka geubeulikot droe nibak uroe-uroe nyang peunteng that lagée uroe nyoe. Na cit nyang ka geubeuh identitas droe, ka geujak meungaku droe nakeuh warga neugara Republik Indonesia. Keuadaan nyoe kon kareuna bansa Aceh gadôh meuneumat mantong, akan teutapi ka jipeugadôh dan jipeugadôh oleh peunjajah Indonesia Pancasila, dan deuh takalon seucara jeulaih dan nyata nibak uroe nyoe. Peujuangan nyang ka tasambong nyoe nakeuh peujuangan geutanyoe bansa Aceh, kon atra keulompok pribadi. Oleh kareunanya, geutanyoe saboh bansa beutameusaboh bak saboh tujuan, nakeuh meurdehka dan meudaulat nanggroe Aceh nyoe dari jaroe peunjajah Indonesia Jawa. Geutanyoe mandum peujuang teuntara Aceh Meurdehka beusiab sabe tieb watée bak tahadap peue mantong seurangan daripada peunjajah, serta jaroe gaki jih, serta peungkhianat nyang ka geukeurija saban ngon musoh, nyang ba fiteunah atawa ka munafék, nyang kuéh, nyang dengki, nyang jroh, nyang brok até keu geutanyoe peujuang Aceh Meurdehka. Keumudian Allah na beufeureuman dalam Al-Qur'an, dalam surat Al-Baqarah ayat 190. Lheueh nyan na geukheun lom, na geufeureuman lom dalam surat At-Taubah ayat 73, nyang asoe jih taprang oleh gata kafé dan ureuëng-ureuëng munafék, dan tameusikeueb beukreueh keu awaknyan, supaya tapoh atawa taprang kareuna Allah, soe nyang jak poh atawa prang gata. Nyan surat Al-Baqarah ayat 190. Mandum nyan nakeuh saboh tujuan geutanyoe bansa Aceh, untuk tapeuseulamat bansa, agama, nanggroe Islam Aceh beumeurdehka dari jaroe peunjajah laknatillah Indonesia Pancasila dan jaroe gaki jih. Watée ka lheueh tacok peunutoh nyang lagée geutanyoe cok nyoe nakeuh, nyan kheueh masa tamumat bak iman keu Po teu Allah. Keumudian geupeugah lom dalam surat Ali Imran ayat 159, keu mandum peujuang dan bansa Aceh nyang teugaséh, geutanyoe beutaingat keu wasiet indatu teuh nyang ka geusyahid bak geulawan kafé Beulanda dan sipa-i Jawa masa awai. Uroe nyoe na saboh watée dalam seujarah geutanyoe, bansa Aceh, nyang jroh tahudeb dan nyang jroh tamaté. Sabab masa nyoe nakeuh saboh watée nyang peunutoh that, nyang peuteuntée timu atawa lham bansa geutanyoe dalam donya. Nyang peuteuntée teutab na atawa akan gadôh bansa Aceh di nanggroe pusaka indatu keubah dan Allah karonya. Nyang peuteuntée meusambong atawa akan putôh seujarah geutanyoe nyang ka meu-umu-umu meuribée-ribée thon. Peunutôh nyoe na dalam jaroe geutanyoe mandum. Geutanyoe akan jroh tahudeb meunyoe udeb geutanyoe tangoi ngon peuseulamat agama, bansa dan neugara Aceh Islam. Uroe nyoe akan jroh tamaté meunyoe maté geutanyoe bak tapeutheun agama, bak tapeutheun bansa neugara Islam Aceh. Maté nyang jamin syeuruga keu soe nyang syahid dan nyang jamin keumeunangan keu geunaséh geutanyoe nyang tatinggai. Nyoe kheueh maté nyang jroh lagée na, lagée ka geupeurintah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala keu geutanyoe mandum ureuëng Islam. Syedara lôn bansa Aceh, banmandum geutanyoe tateupeue dari awai seujarah geutanyoe, masa keurajeuen Sultan Iskandar Muda sampoe masa dipeunyata prang ateueh neugara Aceh uléh Beulanda dan kafé Jawa nyan. Lheueh nyan dalam surat peunyata Aceh Merdeka tanggai 4 Desember thon 1976 nyang geutuléh uléh Wali Nanggroe, Allahu yarham, Teungku Hasan Muhammad di Tiro, geupeunyata nyang bahwa bansa Jawa nyan na kheueh saboh bansa aséng keu geutanyoe. Geutanyoe hana hubungan seujarah, hana hubungan politik, hana hubungan budaya, hana hubungan ekonomi, serta hana hubungan bumoe deungon awak Jawa nyan. Awaknyan cuma sibagoe peunjajah laknatillah ateueh bansa geutanyoe Aceh. Nyang wajéb taprang meunyoe geutanyoe peujuang dan bansa Aceh. Dan bansa Aceh tapeubiyeu peunjajahan ateueh geutanyoe. Dan maka, pasti naseb aneuëk bansa dan cucoe geutanyoe ukeue akan dipoh maté, jisi, jiuse dalam nanggroe, lagée naseb bansa Rohingya nibak uroe nyoe. Syedara lôn, bansa Aceh bansigom donya, tapeugah cit bacut ateueh musibah otonomi dan MoU nyang geuteken di Helsinki, dan musibah nyan ka jeuet keu beurita nasional Aceh dan beurita internasional ban saboh donya. Ka jiteupeue peurjanjian MoU nyan hana keumah peujak lagée teutuléh dalam peurjanjian nyan antara GAM dan RI sampoe uroe nyoe. Ban nyoe ka na haba sulet lom keu bansa Aceh dari keulompok-keulompok nyang meudamé. Jipeugah meunyoe peumeurintah Jawa hana jikalon UUPA sibagoe nyang khusos, maka kamoe lakée referendum. Nyan saban lagée barokon cit jipeugah bahwa MoU dan UUPA nyang sibagoe aneuëk rinyeun untuk cok meurdehka, teunyata kon mamandum. Buleuen nyang ka leupah, Parlemen Catalonia jilakée referendum dari Spanyol untuk jipeumeurdehka nanggroe. Teuma lé awak DPRA di Aceh jilakée referendum dari Indonesia untuk peuseulamat partai jih deungon UUPA. 3 thon nyang ka leupah jipeunyata oleh lamiet peunjajah Zaini Abdullah atawa gubernur peunjajah di Aceh atawa munafék nyang ka khianat keu wali nanggroe, Teungku Syik Muhammad Hasan di Tiro, nyang bahwa deungon trang-trang jipeugah, "Lumpoe meurdehka kamoe ka kamoe peutuwoe." Meunan kheueh narit jipeuteubiet lé babah lamiet nyan. Bansa Aceh ka meuplôh-plôh thon keunong peungeuet, jitamah lom buet bansa droe teuh nyang ka keumah dipeulamiet lé peunjajah Jawa dan peutinggi-peutinggi GAM Peureute Malik dan Jaini. Geutanyoe han jeuet hireuen teuh watée na peunyata-peunyata lagée nyan dari mantan pimpinan GAM Malik dan Jaini, sabab watée awaknyan ka jiteurimong droe sibagoe sarong jaroe peunjajah di Aceh dan jimeumusoh dan jimeusumpah seutia keu Pancasila dan Undang-Undang Dasar 45. Maka, tugaih jih awaknyan hana laén nibak peutimang keupeuntengan tuan droe jih. Di bumoe geutanyoe, bumoe Aceh. Nyan kheueh sabab pakon awaknyan jinoe bacut-bacut ka payah jak u Jakarta jak lakée peunutôh dan meunantu. Göt pih peukara ekonomi atawa peukara politik keupeuntengan peunjajah di Aceh. Syedara lôn banmandum, keumudian almarhum Wali Nanggroe Teungku Syik Hasan Muhammad di Tiro ka lheueh geukheun nyang bahwa camat, bupati, gubunur na kheueh nan laén nibak pangkat peunjajah Jeupang nyang jibi keu lamiet jih dipeunan deungon cukang, sunco atawa gunco, dan ureuëng-ureuëng nyang teurimong nibak pangkat nyan mandum hana laén nibak bansa Aceh nyang seubeuna jih ka jeuet keu peungkhianat ataupun geupeunan deungon jroh ateueh bansa droe. Dari awai kon deuh teukalon, keulompok GAM Malik dan Jaini hana ikhlas dalam peujuangan, peubuet maksiet, meuseunoh keu pangkat, tinggai seumbahyang, hana puasa, dan hana jipeucaya keu rakan jih, jipoh rakan droe. Sulet, hana amanah, fiteunah, korupsi, kuéh, deungki, khianat, brok até, hana seutia keu bansa droe dan keu rakan saboh peujuangan deumi peureulée keu péng, pangkat dan rumoh raya, seureuta moto mewah dan inong lhée boh sapo dari hase teken MoU Helsinki, deuh takalon meudamé deungon MoU, mita breueh bu ngon UUPA. Nyang teugaséh peujuang dan bansa Aceh banmandum, bak uroe ulang thon nyang keu-41 nyoe, ulôn lakée keu mandum peujuang, khusos jih keu Angkatan Teuntra Aceh Merdeka, TAM bak uroe nyoe. Peusaboh droe deungon bansa droe dan deungon peujuang awai nyan mantong meuseutia nyang ka geugisa lom bak proklamasi AN thon 1976. Lagée mantan TNA khusos nyang hana teurimong peurintah poh bansa droe nyang beurokon, nyang hana geuteurimong damé, dan nyang hana teulibat buet kriminal, dan nyang mantong meuseutia keu peujuangan suci nyoe. Oleh kareuna syedara geutanyoe nyan ka jipeungeuet, dikhianat buet peutinggi GAM Malik dan Jaini nyang ka jilôb lam NKRI. Geutanyoe mandum mumat bak baiat sumpah peujuangan nanggroe Islam Aceh keu tujuan nyang saboh, nakeuh Aceh beumeurdehka dan beumeudeulat dari peunjajah laknatillah Indonesia Belanda nyan. Dan meuimum lé geutanyoe mandum bak Al-Qur'an dan hadis, lagée feureuman Allah dalam surat Al-An'am ayat 155, surat Al-A'raf ayat 3, dan surat Az-Zumar ayat 55. Peubuet lé geutanyoe beuleubeh gét dari awai, supaya geutanyoe nyoe meunang di donya dan di akhirat. Udeb geutanyoe beumeurdehka dan maté geutanyoe beusyahid, insya Allah. Udeb beusaré, maté beusajan. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baca doa yang dipimpin oleh Imum Syik. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين، حمد الناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم. اللهم اجعل هذا بلدا آمنا، بلدا حرة كاملة Aceh كافة. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم استجب دعاءنا واشف مرضانا وارحم أمواتنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد. Nyang ke-12, pembacaan Hikayat Perang Sabi. Bismillahirrahmanirrahim. Rijal meutamong syeuruga tinggi. Bidadari meuriti dan dipandang. Diucut Maka juga syahid dalam prang dan seunang. Neupeurah rijal meutamong syeuruga tinggi. Hati pagi pasca jaroe. Assalamualaikum, alaikum, Teungku Tuha. Amanah Nabi, Nabi, Syeuruga indah, ya Allah. Ureueng syahid maté, geutakibkan lé Allah nyawa malam. Keunong seunjata kafé. Dalam prang jalan Muhammad Nabi. Ubak takot tasurot aneuk seulapan bangsawan. Aneuk mulia, ya Allah, atas sipari. Ija putéh lam putéh meusampôh darah. Ija mirah, ya Allah, meusampôh gaki. Rupa jih putéh, putéh, meusampôh darah awan. Watèe tabanda, ya Allah, seunang lam até. Darah nyang hanyut, hanyut dari badan. Oleh Tuhan, ya Allah, nyang kasturi. Di kamoe Aceh, Aceh, darah peujuang-peujuang. Neubri meumeunang, ya Allah, Aceh mulia. Nyang keu-13. Laporan ulèe upacara bahwa upacara ka seuleusoe. Lôn pih upacara ka lheueh lakukan. Bubarkan. Bubarkan. Nyang keu-13, Peunghormatan keu peutuha upacara ngon mandum nyang ka troh nibak acara lapangan upacara. Pada, ulée upacara. Pada, peutuha upacara. Hormat! Gerak! Piôh! Gerak! Nyang keupeuet blah, peutuha upacara ngon mandum undangan nyang ka hadir ka jeuet geutinggai lapangan upacara. Nyang keulimong blah, barisan geupeububar lé ulée upacara. Perhatian, banmandum, bubar barisan! Gerak! Wassalam dan terima kasih.